Ai, pirthe kedo dan ta kasiksak puke siksak pame ti ma lo ho. Dim chepachingki-un puke ne inut anvet lo bon. Pirthe athak along. Bang an apirthe kethe pen ke nephan kopisi dim pachingki aphan le arnam nanai toidun chot neng ma. Nelo, nelo, nelo. Reng-un-elo ne so pirthe pen. Adap pen ta an imu na ta cholongle lang he, joi ta junlongle lang ne ante. Oh, pirthe kedodun ta sung ong, sung ong ho. Oh. Nanglo phu dang ke? Oh, ko asupo dak ansi kevanglo neke. Adap pen an anta cholongle lang he, joi anta phophe penang ho pini ke. Nang puli hai abang do ma ave? Dobon hapu nasi dobon ho. Laso sarbura keter ili ancho thekdet nang chingkhak dunpon, tik untik nang ching-ok dunpon. Oh. Oh, kapen an hai. Kapen an hai. Ilo, puno to. To nephan ta ho an imu bak nangpipon tha ho. Tumi pen an choche penang ne ante. Oh, asupo, kopi ahansi an kecholo nang ke? Han ave ti phu jo, langdung ahan mesen dan chobom. Kulon te alangdung ke theklongledet bo. Nangli ke theklongledet hai lang mene mati phu. Ne non nangpaklangpo. De. Jo. Langlo mati di. Jo, kedunglo jo, jo. Langdung pulo phu lason ane. Amen pen ane lasi chobomlo. Jongsi ingchodunji pute asap abang thakonpo. Er alangdung ahanlo. Neke lason ne cholongle pinlang jo. Neke keplang hem sarbura mati ho. Kopusi kecho thekpo pule. Ai sarbura nang ta kilu abang ke akleng chadi chada von adak va maso nang chilon jaji. Tame non ne nang akleng pulo. Langdung pusi langchor vor tangdetlo ke mati langdung pulo lasi. Nang ke ene le chokchelang na. Ante kopi kamsi nang lason. Langdung vo an choche pute nang kopi kamsi at nang adon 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 le nang lason an chorek damre nang lang nang hu nang hem chodo joinu nang hem plang-o pulote. Ai po chethanlo pute lake tomo so ethanglo. Arjuna ho de nangthanpo. Anpar klemkle hor kachodang longlok okorjang atam ba. Office kedam ning aporlo ho. Pe tapin ta sai joi bak ta chumat dak longle lang laso osomar ta natong kangsamri ne sarbura abang ta natong kangbodelo ne ho. Klarbong! Oh Klarbong! Nang ingbo sera ho dam ang ho. Oi. Nasi kangsam damrilo ne. Pilo po nang hang ke? La nangphu he nasi kangbodelo, chi chi phi inglilo bo, hem menthu menthor laplo, nalo. Hala pusi do pojo. Da, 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 hala, ne office dam porlo, sar nuam rok rok tha da, ketonglo, sera ho da. Mo ne jirpo jirpi atum ta vangji, ansi menthu menthor lipo pongrep pongthin laso sarbura dan lipo pajodam her lipo la, siksak rabong ne sala ridam tiklo. Lake, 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 daksi pasi lilo ke chingkhak rik her lipo. Po, mat daksi pasi chek her chek her kopulo mati lason ke ho. Menthu menthor laplo hem ta nangsi, po matlo. Aluhi muluhi kevang. Po, mat siksak rappiklo bang nang sorsar kangjong, sorsar kangjolo. Po, mat sarbura mo kevang ve nang ilong vet pasi vet thekthe ma. Po, mat nang han ne pini pen ke hem ang bi belo. Kabar si daksi. Amo kevang ve la pini pen thoke nang hem ang dodun noi to chitin ma. Voroi nang kepeng nami nane la voroi tri pini pen bipo la hanjo. Sala nangphan pini pen ke da da. Na voroi nang kepeng nami nang dak lo medu chiplang ple da hem pajo helo da da da. Nang dunnon da. Oh, dunnon ho. Sala tin chan da mo phio choklo da. Oh, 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 support nang kachin. Ai ko pini ke Ronghang sar bang dei ne pini. Thang penang office dam penang dei. Dei buko kai nang dole. Oh, to. Da. Oh, Rong Asar nangli ke choi lo. Oh, nangli phuding bu yo. Oh. Laso sarbura hem pajoi lo ko menthu menthor lo. Ai, alam si hati ko. Avelo po ma lo. Laso sarbura keter aphan bade dak lam biru no. Lapu tilo. Hala nangli hem asarbura aphan son he. Lapu le vi tilo. Ha boroi lo bibi ni. Da, da, na, boroi lo bibi me. Amo ke bang we. La hem lo hem no manang kai ke do neng. Da, da. Lalo. Dang lo non dei mo. Dang le do non. Dang le do non. Nang bar ja nang bar ri. Lahenlo po, ne lamo lo. Oh, bapre. Oh, hu nang jinso. Oh. Koson lo mante. Ne nangli hem si nangthon kok po phu. De. Ai, nangli hem la-an alam di. Is, is, is. Ne hon duk do thu vare lo ne ke ne methang si ne mekri bu thupo. Phu nangli nanghong de ne la. Lo ban chevar dam chor la. Oh, phu ne nang jinson-e lo. Hu, la-an ke. Nephan te nanghot bang ta ave. Po, mat ko chepho chero atum kevang dah hedi. Siksak raping menthu menthor ke chui ning samang ve bang. Therak ra meme la. Po mat hem arlo si pajo het po het. Phi-ing het ji kamenthor chingkhak pen jat pen. Lahenlo lamang ke. Kalang tema ko pamuni tinggi bang dah hadak pantan angnim po mai ho. Kanem pu, kanem thor pusi. Ne ke kochohai sarbura ma pulo ko, na sarbura ma pulo ko. Anpen ne lipo ta he lason lo tiko, ha hem he. Hor anerlo an hor junpo, hem vangpo nang ching-ok po ko, idim pu pelo, ajat pu pelo ko, ekdom thikulom ta ching-ok het po ko, kelete rap po ma chi jim me, me ho. Lalo sarbura ling alang ali tiko, sajir o atum do ho, po mat ho. Do, do ali, nangli ho. Nangli ahok kalilo, nangli hem kevang ta ninte an chungtung titi la, nangli hem ta menthor, ekdom menthu menthor he, phi-ing het titi he, la nangli hem kesar ha nangli ta langding rinut, pangkep amo voroi long. Anu kaprek lipo, nangli polo lata, pangkep ta mo. Nangli ta langlo, matha bomlo neli ta he. Oh, kamatha chot lo, papleng vek nangpo, alam. Ta lasonsi matha bomlo hala dak hem sarbura aphan ta he. Ta nanglitum jong jang nangcherap dun matik lo pulo. Mane, ta menthor ka, kaita so sarbura ta lason na, nangli sarbura ta mason. Kaita son hala na la ta. Mane nanglitum jong jang nangcherap dun ik nai pulo. Chok po, chok. Neli ta matha te lasonsi, da asa angtan si bikok po pulo neli ta he. Kamatha, lason. Chok thang thit di cherap po itum dolo di ma son. Nelitum ke kaita, nelitum ke dam rapet, dam rapet lo ho. Da, da, tang ti, dam nang bo. Dam nang. Itum ma office le. Oh, ya, dam, dam, dam. Ke share tu le ma. Da, da. Oi, iti sang ho, na la ho nang ke? Ya, lapu-an yo. Laso sarbura na hem an thon rai sina. Koma sarbura la lake. Dak rong hem sarbura yo, neta kevang ke tong sendera nang je thon longle lang yo. La-an thon rai sina da. Kopi song hoi. Asubu tum hem men jiklung ji tho ne ga hem lang da mai heda lo da. Lang mang, song me lo he. Ko masi jo. Da, nang thon nang ko da. Menthor thum da. Menthor ko sarbura ke. Ne ga da narbak de lo kanghon kangjinso thepik bodi ko. Vang sira ho ne da kam dopik lang ho. Da, da, da. Dam pio de mede phude. Li hem sarbura kali ma la yo. Kalang lilo tiko mantu tong tet plon lilo nen bo hes de voroi beng amlang ko putong. Ai, ko kasiksak lilo nangli kente. Nangtherak ron ra meme lo ko, netum ke nangphansi. Tiko. Lapu kalilang, nok angkleng, serangkleng ho. Ipi po aphan chinghon nangji. Ako lapu kalilang, nang hem, nang sarbura mati dim, hem si chibive nangji. Ne hem si non ta ne ke langdung ahan pen an chopameji pulo, pu masi ne an kecho si na chingkhak dun loklok. Ne an cho thekthedetlo. Ne ke non ta epok adha avelo. Koson ne pini nardo si ne kedunpo ke. Nangli umalo, neliphan apari lapu-an ahimot do ke. Nangli neli hem si hala, neli hem aletre nang sapha chot chot kopusi nang la-an ahimot dolo ha. Sender chelang tha nang, sender pak chenam ya himot nangji ave kopusi nang neliphan apari hailo. Pu nangli la-an akeme kachekrong re, putang ke ponder ha nangli hem chibikok ko. Achingkhak ta nangli si ha sapha dun lamut. Ronghang sangho. Nangli lason ingtang oi chokchelo ho. Nangpo aphan ke nangli ta chinghon nangpo. Monit mati. Bihek nangthi-i vok nang ta lasonlo chingkhak pelam pelum. Nanghi chinglukong ho ta lasi ko-an nangphan. Nangkeven. Lang nangpanglu nangtherak thekthe ma. Agyan ave ma. Kacharli do-olo ahemplang olo pusi agyan do-opo pu ma pu. Agyan ke sok amu athek ta ave. Therak rap meme. Lason henlo ma nang nangpo aphan kachivi ne. Voroi apak si kebeng. Mo hala nangsopo klarbong ta lasonlo nangphan nangkebengpo chinilo. Asopo do dila. Dolo. Oh, klarbom me-ong bo. Kalang lo, aki bisi abang lo bon. Oh, charju damnon, mo nang kesar nang e boroi lo kedam abang po. Chinilo. Lason kali. Monit pulote kachinghon do ni. Alang non ke juan lang ke mati. Laso pasi ading tang verlo. Harlong ateng, pokali ateng lo adi thuke. To, alam abang ke nangli puta ahok lo. Lasi neli matha lo sitame neli hem abang ke siksak rapdak bon, lasi neli sarpi sarbura ne bi adim chingki pidampo pini amat ho. Tangka pi kanglepo hadak. Kopu ha nangli. Sarpi sarbura kebi adim si chingki pidamji pu ha. Non amat police nangketoilo. Sarpi sarbura aphan lason keviji nangli. Aron ave chinilo bo. Aning si heno pikpik. La sarbura kim chot ahem apotsi. Sarbura ladak padonang voroi nangli dothunot. Kalite nangli kedo adim neli nangchingki pidam thupo. Ha train ali bethe nangdodamot. Lason a-ot avera ta monit. Nangpherere police a-case nangpidamdetpo non amat. Hem chibipo ma chibi bela non nangthan non dak non lam pajon ne. Ahok lo Ronghang sangho pu alangli puta, alangli ta song ap ahin asi kam klembom lasi ahok lo alangli puta itum aphan. Neli ta chokche nangli ta chokche te ladak abang ke. Ahok lo pu alangli puta ili po aphan ke lapu ke. Hem ke denai polo ahok lo. Kalang lo ko itum keklem kedam an sitame chokchepiklo. Neta nonsi ning chemathalo. Ahok lo nangli. Song monit ke di. Song monit. Chokpo sir, chokpo. Neli biponpo, nangli matha nanglo. Thang kesung ta avelo pini pen ke neli hem chibiponvetpo. Chipon non non amat. Dapo, neli ke, neli po aphan chinghon-ik ke. Ahok alam pet ke ekdom ho, is. Chorapet, junrapet, damrapet, dorapet nangdepo ho. Da, da, nang. Ni opon ba mi. Chokpo, lagi neli po aphan chinghon opon, neli parphang monjetpo. Da. Arahi anda lagi chitim arahi angselo. Abang kangduk tu lason lo lagi pon pame tu. Neli ke chinghon-ikpik, non ma ok an piam pole pangtudurpo. Kardom Karbi Anglong, pini netum Birikman Production ahin pen kapaklang pon alam arjan aputhak ethe theni keningje ponji aphansi neli nanglitum angno vanglo. Pini nelitum kabonda pon alam arjan lake akesar atum aphansi panong pilo. Athema netum non riso ejang atum kacharli pon nangji ason do. Penang an kedamtang arni kethek ponlong, netum kethekdunlong lapen karjudunlong alam aputhak si netum bonda ponlo. Lake osomar atum di, alanglitum thetanglo lapen akeng pen charjap theklo pulo tangte api apo atum aphan koirok titi asonsi netum thek ponlonglo. Lapen kelangle kalana ne an sitame pipe, peri sitame pipe po amena aphan chemathalok titi atum do. Lasi lason ke heno pu netum jongdamsi ladak ison sonni netum paklang ponlo, lasi itum kadokave sitame ladak pen ison sonni alam kacharli meme ason do pulo tangte charli pon nang, kechokche kele damde do-an ke diya pontha. Lapen kadokave dak cheparjan abangphu atum aphan an sitame choro parpiklo, lapen nanglitum subscribers lapen kelangdun atum, nangkelangdun atum do-an aphan sitame nelitum Birikman Production ahin pen akero pajirlo, kevangji lang arni an sitame nanglitum ahirjume nangpidun bomtha. Netum an sose kabor-i pon bom thekji aphan. Lapen pini netum la video kaselam along nangkacherapdun di, hem kadokave nangpidun atum aphan sitame netum choro parpiklo. Alanglitum sitame netum aphan mesen boha nangpidun pen laso video kaselam along pame apot sitame. Lasi pini a video abang netum comedy sitame dam ho-edetlo. Netum comedy kaselamji si ning hanglo ban sitame matha thuletlo, netum moral sitame kenangsot itum kacharli pon nangji ason sitame do-olang. Laso apotsi comedy abang ke netum selam pon bomji, bon sitame pini ke la ingnek meme medet sitame gyan aputhak lapen kacharli nangji aputhak pu matha damra. Nanglitum lang ponvek tha, lang mesen pote share tha, subscribe tha. Lapen ansose nanglitum nangcherap ponpo pusi ning khelo. Kadokave aphan sitame neli choro parpiklo, kardom.